Wadidaw, wadidaw. Ini ada apa teman-teman? Ini robot teman-teman. Mobil berubah jadi robot teman-teman. Wow, keren sekali. Kita cari yang lain teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Wow, ada mobil PM teman-teman. Polisi militer. Kita ambil teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Kita cari yang lain teman-teman. Wow, di sini banyak sekali teman-teman. Keren. Kita ambil satu persatu teman-teman. Di sini ada apa teman-teman? Ada dump truk teman-teman. Keren sekali. Wow. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Ini ada traktor teman-teman, pengolah tanah teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Nah, di sini ada apa lagi teman-teman? Nah, ini ada ekskavator teman-teman. Wow, keren sekali. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Di sini ada apa ya teman-teman? Nah, ini untuk penggiling teman-teman. Truk penggiling teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Wow, ini ada ekskavator teman-teman. Keren sekali teman-teman. Nah, ini ada apa lagi nih teman-teman? Ini ada truk molen teman-teman. Wow, besar sekali ya teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Ini ada beko teman-teman. Keren sekali. Kita masuk ke dalam wadah. Ini ada mobil derek teman-teman. Keren sekali ya teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Ini ada mobil truk Pertamina teman-teman. Wow, keren sekali. Ini ada truk pemecah batu teman-teman. Wow, mantap sekali teman-teman. Di sini ada mobil penggaruk teman-teman. Mantap sekali ya teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Ini ada mobil balap. Keren. Pandang apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Nah, di sini ada apa lagi nih teman? Wadidaw, wadidaw, besar sekali teman-teman. Ada truk kontainer kargo teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Ini ada
Helikopter teman-teman, keren. Wow, mantap nih teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Ini ada apa lagi teman-teman? Wah, ini ada motor balap teman-teman. Keren sekali teman-teman. Nah, di sini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wow, mantap sekali nih teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Nah, ini apa ya teman-teman? Ini mobil tangga teman-teman. Oke, keren sekali. Ini apa teman-teman? Panjang teman-teman. Ini adalah truk JNT teman-teman. Wow, mantap sekali ya teman-teman. Kita masuk ke dalam wadah teman-teman. Wow, wadahnya udah kepenuhan nih teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa kembali. Dadah. Jangan lupa di subscribe ya. Dadah.